No tsis kav tom. Ua lub qhov muag ci dawb paug xwb. Me lub qhov muag txais teeb dawb paug xwb. Tom nas mas, neb tsis txawj tom nas li. Ob tug nas nkag los hauv no tso miv nkag mus tom lawm. Tom miv. Miv me no tsis tau paub tom nas li yom. Muab nws ua kom nws khiav, muab nws ua kom nws khiav. Txhob muab lov, txhob muab lov pog ces. Ua sab. Mus tom miv, mus tom miv, miv tom neb. Tom neb, saib kiag. Tawm lawm. Yuav luag tawm lawm tiag. Nce kiag kuv tus pas. Tom kiag, tom kiag. Txhob koj hlab nce lawm, txhob koj hlab nce lawm. Tis, koj hlab nce tawm na. Txhob muab ntaus mas cia miv tom. Saib tiag tiag, tom kiag tus daj keej dua. Cia kom tom kom tuag. Qhia nws tom nas nws thiaj li. Maum thiab maum mas. Txawm hais lus tus me nyuam dawb tsis paub tom li ne. Txhob pom tus, tus miv txaij tom ib tug. Muab ib tug pas me los ua nas thiaj li nce tsis laib. Muab tus pas dawb, pas hlau dawb pem los ua thiab nas thiaj nce tsis laib. Tib ua tib ua tus nas khiav tus miv thiab pom. Zoo, zoo hlab nce thiab os. Me nyuam dawb ko tsis paub tom li. Zoo na nws plhaw tuaj tom nej thiab na. Keej tiag nas. Tus daj keej tiag, twb tom ib tug tseem khawb ib tug thiab. Tom lawm. Yog, tus dawb ces, tus dawb ces tas caus tas caus dawb. Tom nas mas dawb ruam. Dawb xis xis nqaij nas ho. Nws twb noj thiab. Nws plhaw kiag tuaj ntag. Tab nws plhaw keej keej ntau plaws saum no na. Ua yuav tom kiag, kawg tau saib tiag. Ua mus tom tus daj, ua mus tom tus daj, daj thiaj tom lawm. Kom niag miv muab niag ntawd tso tso mas li kom niag miv tom koj. Yog tus miv daj nyaum yog phua yau. Tsis yog ka. Keej yam phua yau nug. Yus, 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 yus. Yus, tom kiag hwv, muab tais kiag hwv. Saib tiag, miv tom nas na. Tiag, ua ntaus ntaus yuav tuag as. Cia li tom thiab saib mas yog. Tom tug kiag lauj.